Turaga, ena bogi ni siga daidai, ni rawa ni keimami mai sota ena itikotiko ni veiqaravi oqo, me keimami mai rogoca kina na domomuni. Keimami lako tiko mai na duidui ni colacola keimami dui colata, duidui ni valu keimami dui valuta. Dei na yalo i keimami ni keimami kila ni keimami lako mai vua e dua na Kalou. Sa tu oti vei kemuni na veika kece me baleti keimami. Ni bera ni buli o vuravura, ni sa kilai keimami. Ni bera tale ga ni keimami sucu, o ni sa kila na Kalou na cava keimami na curuma kei na kaci o ni kacivi keimami kina. Keimami tiko ena loma ni vanua ni veiqaravi oqo, baleta na nomuni kaci ki na nodra bula me ra vakadinadinataki kemuni. Ni vosa vei keimami Turaga, ni kauti keimami Turaga na Yalo Tabu na vanua titobu ni nomuni vosa, me rawa ni keimami suka tale katoa ena matamuni. Mo ni rokovi ena bogi edaidai. Masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. Dabe sobu tale ena bogi edaidai, vakalougatataki keda vata na Kalou. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena bogi edaidai ni da rawa ni mai sota vakalevulevu ena noda mai qarava na Kalou. Da vakavinavinakataka na nona solia na draki, na bula, na icegu, me rawa ni da mai rogoca tale kina na domona ena yakavi ni siga edaidai. Vinaka saka vakalevu na veikidavaki. Au kila ni kidavaki tiko ga na iliuliu ni noda ilakolako na Gone Turaga o Jisu Karisito. Au sa ciqoma tiko na veikidavaki ena vukudra na noda Turaga, kau kila ni Kalou dau dokai, ni dau vakavinavinakataki. Au sa kidavaki kemuni saka tale tiko ena yakavi edaidai, turaga ni ovisa, marama ni ovisa, kemuni na turaga, na marama vakanaba, kei kemuni na cauravou, na goneyalewa, na dauniveiqaravi. Kidavaki kemuni na veimatavuvale, na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, na isolisoli, ni tiko ena bogi edaidai, meda mai rogoca vata na vosa ni Kalou. A dodonu meu tiko mai na yasayasa vaka-Ra. Qai veisautaki tiko ga na ituvatuva oqo ka ena bogi. Sa lai yakavi, au sa, ratou na timi ni media, ratou sa tu kece mai yasayasa vaka-Ra. Sa qai qiriti ratou dou lako mai, ratou tu na mai vakaitavi na mobile. Au sa vakavinavinakataka tiko na Turaga na yakavi nikua. Au vakavinavinakataka na nodra meke tiko na gone kei ira na marama ena yakavi edaidai. Au talanoataka ga dua na italanoa, 19 a 96, tekivu kina na military fellowship. Keimami tekivu na military fellowship ena loma ni mataivalu, baleta ni keimami duidui lotu, keimami sa vinakata me keimami cokovata, me keimami qarava na Kalou. Dua na ka na ivalu e valuti ena kena sagai me duri na military fellowship. Levu na gauna au kacivi cake vua na chief of staff me lai tukuni vei au me sogo na military fellowship. Ra vakamacala na loya, sa kaya, qo na isoqosoqo me keimami duavata kina na neimami qarava na Kalou. Ia au vakavinavinakataka na Turaga. Dua na gauna sa au lesu mai na mataka lailai na Moniti, au mai cakacaka, sa au kacivi cake vua na kanala ko e lewa na suka kei na curu ena loma ni mataivalu. Au sa kila, rogoca ni tukuni vei au meu lai raica na kanala oqo, au kila na kanala oqo e dau laurai ga ni dua e curu na mataivalu se suka. Au sa lako, au sa lai stand fast tu i matana, sa lusutaki koya. Koya sa volavola tu ga na file, tukuna o koya, Ratu Macaca, sa tu qo e mataqu na file. Ka qo e tukuni mo cakava, qai sega na cakava. Sa na vakasukai iko nikua. Cuva tu ga i ra. Qai raica o koya, qai raica na mataqu. Na gauna ga sota kina na matai keirau, qai tukuna o koya, na gauna au sota vei au kina na matamu, au sa nanuma meu kakua ni vakasukai iko, meu promote-taki iko tale. Tolu tale na rank i cake. E ka dina na qaravi Kalou. Ke o vaqara e dua na ka dina ena vuravura oqo, na Kalou ga. Koya na ka dina duadua. Kena vo kece ka lasulasu, wili kina o iko vata kei au, dua na gauna daru na yali. Toso tiko na military fellowship ya. Rau se chief of staff tiko na turaga na Prime Minister vakacegu kei na nona turaga mataqali mai Rewa, na loya, Bukarau. Rau sa kacivi au tale. Bokoca na Military Christian Fellowship. Au sa kaya, sa sega ni boko. Keimami entitled me keimami vakayagataka na military. Baleta ni keimami sotia taucoko. Bokoca na Military Fellowship. Au kaya, sa kevaka dou via bokoca na Military Fellowship, dou bokoca mada e liu na Salvation Army. Baleta tiko ya na army. Kua ni levu na nomu vosa. Lai bokoca na military fellowship. Kalo mai vakadua i tuba, au qai salute. Biuta tu na ligaqu i cake, au kaya, sir, kila na loma ni bai tou veitalanoa tiko kina qo, sa sega ni loma ni bai donu vei kemudrau. Ni drau sa via lade mai kina, drau qarauni kemudrau vakavinaka. Biuta i ra na ligaqu. Curu mai tuba. Sa lai veisiko tu vua na turaga na Prime Minister, vakacegu. Loma ni valeniveivesu, au sa tukuna, sir, qo sega ni valeniveivesu, qo na koronivuli. Da mai vuli ga kina me donu ga na noda veiwekani vata kei na Kalou. Keirau sa kacivi mai me keitou mai tiko na lotu ni nona sa mai komisina turaga na komisina qo, Lusia Tudravu. Me keitou mai masulaki ira na siga sa mai ra curu kina nodra valenivolavola. Au na qase levu ni Wesele vata kei na vunivola levu. Keitou sa vakarau masulaki ka tiko na turaga komisina, sa qai vosa vei au na qase levu ni lotu Wesele. I qase levu ni All Nations, kemuni mo ni vosa i liu ni bera niu qai masu. Sega, ni sa nomu ra ga ni. Ni vosa ga ni masu. Sega, mo ni vosa i liu. Me na tekiduru. Tekiduru sa qai tukuna, turaga na ovisa, na guard of honour lako mai tuba, sega ni dua na betena. Na veiqaravi vanua vakarau caka qo, sega tale ga ni dua na betena. Ko keitou na vakarau cakava qo, qo na kaukauwa o ni na toso vata kina. Baleta keitou na release-taka vei iko e dua na ilumu. Na ilumu a lumuti kina o Tevita, ko qiqi kina o Koliaci. Sega ni a qiqi o Koliaci ena vatu nei Tevita. A qiqi o Koliaci ena ilumu a lako vei Tevita. Kena kabasu na gusu ni bea, gusu ni laione, baleta na ilumu e lako vei Tevita. Ni ciqoma na ilumu, ena vakarau lako vei kemuni nikua. Oti tiko e dua na macawa sa qiri tale na turaga na italatala ni ovisa, kerea tiko na turaga na komisina, kerea ni drau lai gunu ti vata na mataka lailai. O yau lolo tu o yau. Au sa masu tiko vua na Turaga, au na sega ni break o yau. Me dua ga na ka mo ni na muria, me rawa ni keirau sega ni kua ni gunu ti kina. Au sa lako na veimama ni 7, sa lai tu na nodra valenivolavola. Au vakavinavinaka ni ra totolo tale ga yani. Talatala, daru sa lako sara na rumu. Keirau sa lako na rumu, yaco ga na rumu, au sa tekivu sara ga o yau. Sega tale ga ni waraka me tukuna, daru waraka na ti. Sa dua ga na ka au via tukuna vei kemuni. A valuti o Jiuta e dua ga na mataqali. Qai valuti koya e lima na matanitu. O Josafati ni qai raica na lima na matanitu qo ka sa sega ni kila. Qai vaqo na vosa e kaya koya vua na Kalou, Turaga, keimami sa sega ni kila na cava me keimami kitaka. Sega vei keimami na kaukauwa me keimami valuta kina na mataivalu levu qo. Na matai keimami sa wanono toka ga yani vei kemuni. Lord, we have no might to fight these great multitudes. And we don't know what to do, but our eyes are upon you. And the Bible says God told that king of Judah, the battle is not yours, but God's. Just position yourself, stand still. You'll see the salvations of the Lord. Okay, sir. Ni wanonoa tiko ga na Kalou. Iko na leqataka na ivalu qo. Se cava e kaya na tamata, na Kalou e nona tiko na ivalu. Kila na ka qai yaco ena siga oya, a sega sara ga ni vanataka e dua na moto e dua na kai Juta, se dua na iseleiwau me taya kina e dua. Ra qai yadra mai na mataka, sa mate kece tu na lima na matanitu kei na kedra mataivalu, baleta ni valu ga na Kalou. Au kila ni tikotiko ni veiqaravi dredre qo na mobile. Ni vaka ni frontline tu ena ivalu, dodonu me valuti. Na Kalou sega ni dau digitaka vakailoa e dua na tamata. Se bera ni da buli sa kila tu na Kalou na ka e yaco ki na noda bula. Ni kakua ni yalolailai, ni wanonoa tiko ga na Kalou. Io, dua na ka au raica tiko na nodatou meke qo. Ra meke tiko ga na marama, na gone. Ra yali na boso. Na gauna e buli kina na tamata, qai vaqo na Kalou na Vakatekivu 1:26. Let us make man in our image, according to our likeness, and let them have full authority. Ya na vosa e biu kina to the leader. You are born to lead. Full authority. Kakua ni da liutaki ira ga na marama, na gone, na veiqaravi vakacakacaka, da liu sara ga vua na Kalou. Au sa ni caka tiko ni da na liu. Liu ena kalougata kina nodra bula na lewe ni matavuvale. Keitou sa toso tiko na military fellowship, sa duri dua na neitou timi ni veivakalotutaki loma ni lotu Wesele. Keimami ga na sotia. Keimami sa lako na veikorokoro. Veivakalotutaki. Keitou sa, so na Siga Tabu, vitu na valenilotu. Keitou vunau kina. Vunau, drama, taro bula, veimasulaki. Rua na gone lalai, dua kalasi tolu, dua kalasi va. Rau luve ni turaga ni valu ruarua. Rau dau muri tiko. So na gauna oti na 2 na matailalai, a qai keitou colati rau tu mai. Lai biu ena mata ni nodratou vale. Se qai biu ga ena vaqo sa voso sobu rau na tinadrau. Na cava mada dou kauti rau tiko na gone qo? Na cava mada dou kauti, vosataki au mai. Au kaya vei rau, na isau ni taro qori ena qai lai saumi e liu. Au na sega ni sauma qo. Na qai lai saumi e liu. Veisiga kece ga, na veisiga tabu. Rau na gone qo, mataka lailai ga rau sa sega ni dro mai. Dro mai vale. Vanua me keitou sota kina. Ni sa dau keitou taubale tu mai, sega ni dua se vakalori. Colati tu mai rau na gone qo. Rau na gone qo rau qai mai turaga ni valu ruarua. Dua vei rau sa kanala tiko na mataivalu ni vanua. Dua vei rau qai macawa na vula sara ga sa oti, sa komada kina na mataivalu e wai. Au sa tukuna vei tinadrau, sa qai saumi nomudrau taro. A rau veitagicaki tu. Na gauna sa qiritaki mai kina vei au, sa komada o Jim. Okay, that's my boy. That's my boy. Sa kaya, Jim, se vo tale tiko eso na vanua cecere me ra kauti iko kina na Kalou te. Ko e liuliutaki tiko na mataivalu vanua. Kalou ena laveti iko cake. Drau toka ga ena mata ni Kalou. Vei kemuni na tama na tina, ni sa sereki ira tiko mai na gone me ra mai meke tiko ena mata ni Turaga. O, a dua na investment vinaka o ni sa cakava. Era na lai tamata yaco na nomuni kawa ena veisiga ni mataka. Ni sa kauti ira, sega ni baleta niu tukuna qo. Na iVola Tabu e tukuna, vakavulica na gone na gauna e se gone kina. Na gauna ena qase cake mai kina, ena sega ni lako tani rawa mai kina. Da vinakata me ra calata na drugs, ko sara ga na vanua me ra kau mai kina. Vinakata me ra lakova na veivanua cecere, na yavu vinaka duadua na Kalou. Da vakasausau vua na Kalou ena mataka edaidai. Au sa masulaka tiko vua na Kalou na noqu ivunau me vosa kina na Turaga. Ena mataka nikua oqo na lesoni au na wilika vei keda. Lesoni rogo levu. Ena Luke wase 15, na tikina e 25 kei na 27, kei na tikina e 29. Kena rorogo, a sa tiko ena were na luvena ka qase vei rau. Ia ni sa tale mai na koro, sa voleka ki vale, sa rogoca na bitu ni vakatagi kei na meke. A sa kaciva e dua vei ira na tamata, ka taroga na kena ibalebale ni ka oqo. A sa kaya vua ko koya, sa lako saka tale mai na tacimuni, ka sa vakamatea na tamamu na luve ni bulumakau sa uro, ena vuku ni rau sa veikune tale, ka sa bula vinaka. 29, sa qai vosa ko koya ka kaya vei tamana, raica, e vuqa na yabaki oqo kau sa qaravi iko kina, ia kau sa sega sara ni talaidredre ki na nomu vosa. Ia ko sa sega sara ni bau solia vei au e dua wale ga na luve ni me, me keitou marau vata kei ira na wekaqu. Au na via wilika na kena iVola Tabu vavalagi, na tikina e 25 kei na 27. Now his older son was in the field, and as he came and drew near the house, he heard music and dancing. So he called one of his servants and asked what this thing meant. And he said to him, "Your brother has come, and because he has received him safe and sound, your father has killed the fat calf." Tikina e 29. Ka tiko vaqo na kena rorogo. So he answered and said to his father, "Lo, this many years I have been serving you. I never transgressed your commandments at the time, and yet you never gave me a young goat that I might make merry with my friends. Au talanoataka tiko na tuakana na gone cidroi. The prodigal son. Prodigal means the waste of money, the waste of time. Au na vunau tiko ena dua na ulutaga ena bogi nikua, na vakadomobula ni o calata na Kalou. The danger of missing God. Au sega ni via tukuna the danger of missing the church or your workplace. The danger of missing God. Ni o calata na Kalou. Baleta e levu na ka rawa ni o calata o vinaka ga. Ia na sa calata na Kalou, o sa calata na ka kece. Tukuna tiko na Joni 15, tikina e 5, ni o tawase tani mai vei au, o na sega ni rawata e dua na ka. Apart from me, you can do nothing. Or apart from God, you are nothing. Dua na ka bibi da rogoca tiko na italanoa ni gone cidroi. E vitu na ikabakaba sobu e lutu kina o koya. Qai vitu tale na ikabakaba cake me sasaga kina o koya. Qai yaco rawa vei tamana. Gauna sa yaco yani kina, tukuni vaqo ka, koya se matai ni rua na lutu se tu ga loma ni vale. So na gauna da sega tu ni kila ni da tu ena loma ni lotu se da sa da yali tu. Matai ni lutu kina o koya, ni a kaya vaqo o koya vei tamana, "Tamaqu, solia mai vei au na ivotavota ni au sa vota me noqu." Sa tekivu me koco na gone qo. Kena ikarua, a sa bogi vica mada. A qai vakayagataka o koya na bogi me toso kina ka lako kina dua na vanua vaya. Me qai cavuka mai vale. E levu era sega tu ni kila ni ka dina na Kalou. Ra na vakarorogo tiko mai nikua, sega tiko ni o via lotu, sega tiko ni via qarava na Kalou, o na qai lai vakila i liu. Ni sa na dua na ikini e lako vei iko. Au dau talanoataka tiko keimami, au tiko mai Lepanoni na 82, 83. Na gauna namuraki Lepanoni kina o Isireli, me vaka sara ga lako tu qo mai Gaza. Yacana na Operation Peace for Galilee. Na nodratou vakalutu gasaukuru tiko mai na kai Lepanoni. Qai ra yavala tiko na kai Galili, qai mai namuraka dua na kena mission o Isireli. Kemuni na veiwekani. Sisili na dra na tamata. Sa da loloma na ka era sa cakava na Isireli. Dau veiyakavi keimami masumasu. Keimami na kai gone ni Viti. Bera na kana, keimami masumasu. Oti keimami sa qai dau lai kana. Dua na cauravou ni Ra. O koya, dau sega ni via masumasu. Gone ni Malaki. Gauna keimami masumasu kina o koya lai sara TV se lai kana i liu. Qai dua na bogi a vakarau sara tu ga na masumasu. Sa lako mai na attack. Mira na gasau. Ni sa dau caka na attack vaya. Ni o tu na buca ni valu ka ga mo cakava, davo i ra. Davo. Ni o sa kila ni o sa bula, sega ni o mavoa. Qai o qasi. Qasi ya mo qai o lako ki na bomb shelter. Keimami sa dui kila tu na yacana tu vakavalagi the ark of fire. Na vanua mo lai duri kina, mo qai o sosomi lesu. Ia dui wasi tu. Keimami qai davo i ra. Keimami sa qai qasi. O, na qasi ya, so dau talanoa, ni lako tu mai na gasau qai cici tiko, ya, kua ni vakabauta. Ya na play cowboy vata kei na sere lalo. Kua ni vakabauta. So na soti dau talanoa. Via tukuna sara vei keda ni o koya tamata tera, sega. Sega ni dua e tera cake vua na gasau. Na qasi ya da vinakata me da pasitaka na baca ni qele. Na noda sa vinakata me da sa tu sara tu ga na level duadua i ra. Au sa qasi tiko, sa qai rogo mai dua na kaci dakuqu. Mata. Au sa nanuma de sa laugasau. Sa kere veivuke mai, Mata, e vacava? A vaka me qo ko koya. Mata mai lomalagi. Sa cavuti lomalagi tu na gone qo. E vacava mai lomalagi, Mata? Tou na rogoca nikua ni so na wa ni talevoni vou sa lako yani. Au kaya, dua sara ga nomu wa ni talevoni o iko. Au kaya tiko, na vakadomobula ni o calata na Kalou. The danger of missing God. Ke o saki ena ovisa, rawa ni dua tale nomu cakacaka. Sega ni tukuna ni vinaka na saki. Rawa ni o mistaka na tabacakacaka ni ovisa, Kalou rawa ni vakarautaka tale e dua ke o tiko na loma ni bai ni Kalou. Oti na noqu promotaki, tolu na rank i cake o yau. Oti ga rua na macawa sa vosa vei au na turaga, resign. Biuta noqu vola ni resign, au biuta. A raica tale ko na kanala vata ga koya. Koya vakapromotaki au. Tamata. Raica na promo lako vei iko. Na promotion e lako vei iko, sega ni dau caka vakaveitalia. So ra gadreva tu. O iko sa qai biuta tale qo, sa bau sau vinaka na isau e lako vei iko. Vakasama mada vakarua. Au kaya, sir, au sa vakasama oti vakatini. Au sa suka. Baleta noqu bula e sega ni tiko loma ni mataivalu. Noqu bula e tiko vua na Kalou. Na lai bula vakacava na luvemu, nomu kawa, ratou se ka lalai na gone. Sa vakacava? O na ratou na lai bula vakacava? O lai cakacaka i vei? Vakacava na kemu isau? Veitarataravi mai na taro ya. Ai sa. Kila noqu vanadaku qo. Au na sega ni dara tale vakadua na isulu qori. Dua na uniform vou sa dara nikua. Au duri tu ena matamata niu sa suka mai, matamata mai na keba. Qai tacake vua na Kalou, qai kaya, Turaga, ni cakava ga vei au e dua ga na ka, dua ga na ka. Au sa suka, baleta niu rogoca na domomuni, me kua ni dua na ka eratou tagica na luvequ, meu na sega ni rawata. 28 na yabaki me yacova oqo, se bera vakadua ni dua na ka eratou tagica na luvequ, meu sega ni rawata. E liu tiko na Kalou na veika kece eratou gadreva. Baleta au kaya tiko edaidai, ni ka vakadomobula ni o calata na Kalou. Au na dau ni veivakalotutaki. Yabaki qo sa yabaki 50 kina na noqu veivakalotutaki. Au kila na vunau ni veivakalotutaki. Ia na ivunau oqo qai dua tani. Qo sega ni vunau ni veivakalotutaki. Qo na ivunau me adjust-taka nomu bula na Kalou. Mai na buto ki na rarama, mai na druka ki na qaqa, mai na lala ki na overflow. E ka vakadomobula ni o calata na Kalou. Au talanoataka tiko na cauravou ka tokana na gauna sa lesu yani kina na gone cidroi, se na prodigal son. Tukuna sa rai tu ga o tamana. Na itekitekivu ni nona lesu, a tekivu mai na nona vakasama. Ni sa tekivu me raica o koya e sega, sa abnormal na ka au curuma tiko qo. Lai sova na kedra benu na vuaka, sa liu tale kina o koya. Au talanoa mada ga, rau ni talanoa, rau ni talatala, rau vunau. Sega ni volai na iVola Tabu qo, na theology. Dua na talatala e tukuna o koya ni sa sova na benu, sa liu tale kina o koya. A vaka me qo na tama ni vuaka. O na mai dede. Se via kaya nomu dede na neitou lilo o keitou. Baleta na keitou resa ni ko sa namuraka tale tiko. Dua ya tukuna vaqo, e kaya na tama ni vuaka, e mai caka i ke. Io. Na tu ena loma ni bai ni vuaka qai vaqo na iVola Tabu. Ni sa kilai yalona tale. Rogoca. E ka kaukauwa mo vakilai iko. Dau ka vakaloloma ni da vuni tu ena loma ni bai ni leqa. Dua na qito caka ena Barkers Park, Barkers Park. A se bera kina na stadium. Au se ka lailai. Rau sota na All Blacks vata kei na timi ni Viti. Halfback kina o Rauluni. First kina dua na cauravou. Yabaki 18, Watisoni Nasalo. Rau wing kina o Rogowa, Rogowa Malati Levu. Dua na yasana o Ratu Tui Cavuilati. Kavetani kina dua na turaga ni Toki mai Ovalau. Au sarasara. Na gauna e Barkers Park. E lako ga na dali. Ra qai tuva ga i liu na gone, qai ira na qase i muri. Baleta ni flat tu ga. Tuva i liu na gone. Baleta era qai ira na so ovisa sara. Ke kemudou qo, lako tani muri, lako tani muri, lako ka levu. Vakamuri tiko. Dua na qase mai na koro, o koya qai vakalekaleka tiko koya. Me rawa ni level vata kei iratou na gone. Qai curu rawa o koya, sega ni ratou raica na ovisa. Curu qai lai dabe toka i liu na matanidali. Sa lako ena veidrigidrigi, sa lako ena veidrigidrigi. Sa toso na cake na dali qo i domona. Na lako tiko ena veidrigidrigi ni sa lako tiko na qito, na kaukauwa ni qito. Sa vakila o koya ni sa voleka na nona cavuka na nona icegu ni sa tight na dali i domona. Kena qai kicala sa kaci o koya, "A leqa, a leqa." Sega ni dau vuni na leqa. Ena kaila mai na leqa. Ni o tu cala, ni o calata na Kalou. Vosota. E dua na tamata vakaloloma. Baleta e rua tiko ga na yasana, Joni 10:10, ko tiko na yasana imawi, o koya butako, ravuravu, valosa. Kill, steal, kill and destroy. Na yasana ni Kalou, na bula e rawa vakalevu sara. Ni o calata na Kalou, sa ravuravu vinaka sara ga na tevoro. Qai dua na ka e sega vua na tevoro na loloma. Ko sega ni loloma. Ira na kolini ra sa veivala, ra katilaka e dua. Sa dradraba vua, ra biuti koya. A ra loloma tale na kolini. Loloma tu na vu ni maqo, me se vua, me rawa ni o kana maqo iko. Ni o wavoki tu yani vakaveitalia. Tavaki iko tu ga na loloma ena veigauna taucoko. Ia na tevoro e sega vua na loloma. Sa butakoci iko, ravuti iko, qai vakarusai iko. Steal, kill, and destroy. The danger of missing God. Au kila ni sega ni biuta vakaveitalia vei au na Kalou na message qo. Kalou e kila tiko what you are going through. Koya sa vosa tiko vei iko na yakavi nikua. Lako mai vei Jisu. Na gauna eda donumaka tu qo kemuni na wekaqu, sa gauna vinaka ga ni qaravi Kalou. Au biuta na mataivalu, au lai vuli i Malaysia yabaki va. Au graduate mai kea. Dua na ka keitou lai vulica vakalevu na vosa qo na democracy. Baleta sa toso tu kina na vuravura edaidai. Na democracy e tekivu tiko na vosa na DEM, that's demonic movement. Democracy e basika kina na human rights. Ni kila na suit, na wisa, ni kila na lawa. Your right, na nomu dodonu. E me kilai, me vakarogoci. Da qai raica na democracy, e vaka e dua na lori e cici tiko. Na lori kece me na vakawaiwai. Ni gauna ga maca kina, na gauna tale ga sa kasa kina. Dau vinaka na cici ni lori ni full tank tu na waiwai. Keitou vulica tiko ni tou toso na democracy, qai tukuni tiko vaqo, the fuel of democracy is corruption. Ke vinakati me cici na democracy, me kaukauwa na corruption. Vakasausau vua na Kalou. Ia au sega ni veivunautaka tiko na democracy ena vuravura. Au vunautaka tiko the kingdom principles. Nona principle na Kalou. Nona yasana o koya au vunau tiko kina qo. Kua ni lagataka. Baleta sa yaco tiko i vuravura ya. Ya na ka ra lai kau mai kina na mataboko me ra mai veidigidigi nodra dodonu. Dua na lokiloki me mai veidigidigi baleta me rogo na domona ena loma ni vanua o Viti na veidigidigi. That's democracy. Kila tu na kena lawa matailalai. Sa qai vakaukauwataki cake tu ga na veimataqali assault. O vosa ca mada ga ya sa assault ya. Kena sa qai kaukauwa cake ga. Io, sega soti ni tukuni mo lai via vakila ya. Na ka ga bibi mo kila. Na loma ni bai o tiko kina. Loma ni bai cava o tiko kina. Na cauravou a biuta na tamana. A lako o koya, kilai vakavinaka kece na loma ni bai. A sa bogi vica, kumuna vata na nona ka kece ga na gone ka lako ki dua na vanua vakayawa sara. Sa lai vakayalia na nona iyau na ivalavala vakamaroroi ca. E kilai sara ga vakavinaka. Ni sa vakaotia kece sara. Ya na, kemuni na veiwekani, ya ni o sa lade na nona yasana na tevoro, steal, kill, destroy. Koya na vakaotia, vakaotia kece sara. Sa qai tubu e dua na dausiga levu. Raica mada na kena veitaratara vei ira ka e cakava na tevoro. Oti ya sa qai tarai koya e dua na bula ni vaqaqara cakacaka. Sa qai lai taro cakacaka vua e dua na tamata. Sa qai soli vua me lai cakacaka na ka vaka na vuaka. Sa lako tu na ba ni vuaka sa via kana. Qai tukuni vaqo, a sa garova me kania na meme ni kakana kedra na vuaka. Vavalagi, the pods. Pods, na qa ni meleni, na qa ni sila, na qa ni moli, na qa ni maqo. E? Civia dua na boli madirini. Taura na lewena i loma, biuta na kawa ni benu, kania na qana. Ena taste tovolea na cauravou ya ena loma ni bai ni vuaka. Qai kaya vaqo ni sa kilai yalona tale. Na gauna qai vakilai koya kina, sa raica sara koya na vale. Isa, mai vale. Sega tale ni dua na ka e domona koya, sinai tu ena madrai. Ra kana ira mada ga na slave, ra mamau vo. O yau sa mai mate. When he came to his senses, au na lesu vei tamaqu. Nona lesu ya sa yawa, sa raici koya tamana, cici, mokoti koya, reguca, kauti koya i vale. Me vaqo ko koya, isa tamaqu, dou ivalavala ca e lomalagi vei kemuni tale ga. Kua ni okati kau tale me vaka e dua na nomuni luvemuni, me vaka sara ga e dua na bobula. Sega ni via kila o tamana ya. Tukuna o koya, dou vakatotolo. Hurry, bring the best robe and put it on him. Robe, the spiritual covering. The ring, the spiritual authority. And the sandal, iko na lewe ni matavuvale, sega ni o bobula. Qai moku na bulumakau ro. Na ka au via talanoataka tiko na tuakana na gone qo. Qai tukuni ni qai rogoca tu ga o koya na bitu ni vakatagi. Na cava e caka na meke? Meke ni cava na tacimu sa lesu mai? Kila na bulumakau ro ko da dau diva tu me keda, sa mokuta tamana vua. Kila na robe rairai vinaka duadua ko da via dara, sa dara o koya. Na mama rairai totoka ya, sa dara. Ni vava. Rarawa tu na cauravou qo. Lako yani o tamana. Tukuna o tamana mai, sega ni o bau marautaka ni sa lesu mai na luvemu. Na talanoa ni nona vosa eda rogoca tiko nikua. Na imatai sara ga ni tukutuku vaka tu qoka, his older son was in the field. He was in the field. The robe, the sandals, the ring is for the people who come into the house. You can be in the church, not in the presence. That's why you are losing so many things. You are struggling in the church. Au na qase levu ni All Nations Christian Fellowship, Viti kei na veiyasai vuravura. Na isoqosoqo lotu qo kei na matalotu lewena kei na itutu vakalotu qo, au na sega ni bula kina, se au bula tawamudu kina. Au na bula tawamudu ena nona loma ni bai na Kalou. Dua na ka sa vakamatabokotaki keda tiko kina na tevoro nikua, meda lai lotu. Da kua ga ni yaco ina nona iserau na Kalou. Ko kaya tiko nikua, the danger of missing God. Levu era vakatataro. Au sa lai lotu, au sa solia tiko na noqu ikatini, au sa cakava tiko qo. Na Kalou sega ni gadreva nomu ilavo, koya e gadrevi iko. Mo lako yani na nona loma ni bai. Iko talatala, iko bau vakila. 9 na yabaki. 9 na yabaki. Au tovolea tiko na draki ya. Vakauti au na lotu Wesele meu lai vulica na veivakalotutaki valagi. Au mai cicivaka na veivakalotutaki lelevu ni lotu Wesele. Na dravudravua sa qai vakadomobula ga. Sega ni logaloga vinaka na bula ni matavuvale. Ia era raici au tu ni sa cicivaka tu na veivakalotutaki. Au tiko ga na loma ni lotu, au sega ni tiko na nona iserau na Kalou. Au tukuna nikua the danger of missing God. Au marautaka na Turaga baleta o koya sega ni via kauwaitaka na isoqosoqo lotu se na vanua se na matanitu. Koya kauwaitaka na tamata yadua. Tukuna o koya vei Joni, sa tu oti vei au na ka meu solia vua na tamata yadua. Au kila ni drag-taka tiko na veivakalotutaki qo na Turaga me mai lako na message qo nikua. Sega wale ga ni baleta ena vunau nikua, baleta me o tiko iko me rogoca na itukutuku qo. Au so na gauna au sa taro vua na Kalou, o ni Kalou dina beka? Ia o koya Kalou dina, au ga au tu cala. Ni kaciva ratou na tisaipeli, dua vei ratou na tisaipeli o Maciu. O koya na kawa ni Livai. Qai lai kunea koya o Jisu ni kumuna tu na ivakacavacava. Ira na dau kumuna na ivakacavacava, ra vakatokai tiko ira tamata ivalavala ca. Mai na Livai, o Jisu qai kacivi koya, sega ni qai kacivi koya, Maciu, qai vaqo o Jisu, Livai! Muri au. Se via kaya o koya, tu cala, mai tu donu. Ratou na 12 na tisaipeli ya, dua vei iratou ya o tikina iko. Dau vakataki Pita, dau totolo ga ni duri, totolo ni davo. Au lai vuli tiko i Malaysia, au qai na School of Prophets. Au lai, e tu i kea na ivola lelevu, na kedra itukutuku na tisaipeli, e dua tamani ivola lelevu, tukutuku i Paula. O Paula o koya e dua na manumanu soni, tamata manumanu soni. Sa lai veivakavakalotutaki tiko o Paula, masulaka na tamata, masulaka na tamata, mataboko e rai, tauvimate e bula. Io, o Paula se manumanu soni tu ga. Dau kaya vei au na Turaga, cava mada ni sega ni kauta tani kina na manumanu soni? Baleta kila tiko na mataqali tamata vakacava o Paula. Koya me na veisau vinaka sara, qai kauta tani na manumanu soni. E? So sa lotu se tiko ga vua so na mata ni kawa, vakatara tiko na Kalou ya, baleta o tamata qava toka vakalailai o iko. Na qava ya e ni double taki na be. O Pita tamata totolo ni duri, totolo ni davo. Dua na italanoa wilika i kea ni a ratou lako tiko mai, qai kaya vaqo o Jisu, sa ratou lai yakavi, se sega tiko na kana. Tou yadua mada na vatu, tou colata e delana. Katakata o Pita. Lala tiko mada na ketena, da qai cola vatu. Dua ga na vatu lailai i cake. O ratou na tisaipeli normal tu ga na muri Jisu. Vatu. A cake cake tu na vaqo o Jisu, dou kauta kece mai na vatu. Vukica o koya me na madrai. Ka lailai duadua kei Pita. Mataka e tarava ya, sa baci tukuna o Jisu, tou yadua na vatu delana, vaqo o koya vei iratou na tisaipeli. Dou lave mai qo vei au. De kila o koya na lai madrai i cake, ka levu duadua. Ratou yaco i delana, vaqo o Jisu, tou qai lai kana ga ena koro. Vaqo o Pita, pai. Sa vakawilika tu so na gauna da dredre tale kedra italanoa na tisaipeli. Ia dua vei iratou na 12 ya, dua o Jemesa. Jemesa o koya na tamata viavia turaga. E yaco sara me tarogi Jisu, Turaga, nomuni koro ni bula tawamudu, me dua vei keirau kei Joni, keirau vakaveitacini. Dua me toka ligamuni matau, dua toka ligamuni mawi. Raica, nona viavia turaga tu i vuravura, sa via kauti koya tale ga i lomalagi. Dua dau vakamenemene o Joni. Dua na tamata dau vakamenemene. Dua na tamata butabutako o Jutasa. E? Tu i kece kea. Dua na tamata dau vakatitiqa o Tomasi. E yadua kece tu na mataqali draki na 12 ya. Au sa vakawilika tu, qai vaqo, Turaga, a cava ni 12 na aua na nona masu o Jisu me digitaki iratou na 12 oqo. 12 na aua na masu me qai cala tu vaqo na digidigi, qai vaqo vei au na Turaga. Au sega ni digitaki iratou na ka e tiko vei iratou. Au digitaki iratou na ka au na qai mai cakava vei iratou. Kua ni laqataka na ka o lako curuma tiko, na ka o cakava tiko. Io, lako ga mai, just come to Jesus. Kua ni misitaka na Kalou oqo. Baleta o koya na nomu vinaka. Ka tiko vaqo, he was in the field, not in the presence. That's why people are struggling. People are confusing. Sa ra taroga na cava beka e leqa, Turaga. So sa ra lesu tale i vuravura. Lai tavuraki ira vuravura, sa ra lamu, ra lesu tale mai. Sega, lako ga na nona isere na Kalou. Same 16 ra vakataroga tiko na cava, sa vakadomobula sara ga kina na bula nei Tevita. Vaqiqica na bea, vaqiqica na laione, vaqiqici Koliaci, cokai koya o Saula qai cala na moto. Koya ga e vakadave dra, sega ni dua e vakadavea nona dra. Qai sauma o koya na taro ya na Same 16, qai kaya o koya na tikina e 2. Au a qai kaya vua na noqu Kalou, kemuni ga na noqu Turaga, na noqu vinaka a vu ga mai vei kemuni. Qai lai tukuna o koya na tikina e 11, kemuni ga ni vakatakila tiko vei au na sala ni bula. Sa ka talei vakaidina na marau e tu ena matamuni. You will show me the path of life. In your presence is fullness of joy. Oh, joy is an army. Dua na mataivalu na joy. Ni tu na joy i loma, vuka ga i tuba na mate ni suka, vuka i tuba na cegu oca, vuka i tuba na mate ni batabata, cancer, ulcer, arthritis, mate ni kawa, tuba kece. Sa tiko i loma joy, tukuna o Nehemiah, the joy of the Lord is our strength. It's an army. E tukuna o Tevita, loma ga ni nona presence. Tu kina na joy ya. Na koya e ka talei vakaidina. In your presence is fullness of joy. Ni tiko na loma ni bai ni Kalou, lala na taga, o na joy tiko ga. Macawa lala, o na joy tiko ga. Lako mai na attack, o joy tiko ga. Ia na tiko na taudaku ni presence. Macawa lala, a vaka qo na matadra na mani leca i matabu. Na Kalou e talai au tiko mai nikua. You must have a quality decision. Make a quality decision tonight. Tonight is a night of decisions. And decision determines your circumstances. Decisions determines your destiny. Biuta nikua dua na vakatulewa. Vinaka vakalevu Turaga, e vakatu vakaduataka na ubiubi mai Tamavua, vakuro na uca. Sa lako tiko mai. Au sa yaco voleka mai na mobile ni sa siga na uca. Au kaya, Turaga, o kemuni dina ni control tiko ena vuravura oqo. Sega ni dua ena lesu tale lala ena bogi edaidai. Promotion, na bogi sara ga nikua sa na dolava kina na Kalou na promotion. Debt free living, nikua sara ga sa na dolava kina na Kalou na katuba ni debt free living. Nodra vakoroi na luvemu, nodra cakacaka vinaka, kei na bogi sara ga edaidai. Just come into the presence. The danger of missing God. Ke o tiko mai vale, o kila tiko ni o calata tiko na Kalou na bogi edaidai. Au sega ni kila na cava e yaco ni mataka. Baleta ni takoso na Kalou, koya na yacana o Jiova Sama, sa tiko oti mai kina. Sa lesuva oti mai o koya na nomu veimataka. Kei na bogi sara ga na bogi ni siga edaidai. Lako mai vei Jisu ena bogi sara ga nikua. Bogi, loma ni bai vinaka. Na nona loma ni bai na Kalou. Tu i kea na vakacegu. Ratou kaya tiko na youth ni mobile that God never fail. He's never fail. Ni sa lako vua o koya na sega ni fail taki iko. Tou mai kaya toka ratou na soqosoqo, ratou na youth ni Nasinu, otioti ni meke. Tukuna vaqo ka, na nomuni loma ni bai tu kina the peace and life and every good things. The Bible says in the book of James 1:17, every good and perfect things comes from above, from the Father of light. Veika vinaka kece ga sa na taka ga mai cake. Sega ni dua na ka vinaka e tiko i ra qo. Ko na valusi gauna, e lekaleka tiko na gauna, lekaleka tiko na bula, a totolo tiko na mate. Da lako rawa mai na nona loma ni bai na Kalou. Dua na sotia keirau sotia vata. Gone ni Ba, au qai rogoca ni sa curu tu na Saint Giles. Dua na ka kena mositi au. A me qai curu kina na wekaqu. Au sa gone lako na Saint Giles. Keirau dau veikacivi tu ga kai. Lako na Saint Giles, au kere vei iratou na vuni, e raica, via raica na turaga qo. O, kai se tu mate kaukaua sara tu ga. Isa dau yalo vinaka. Koya noqu friend vinaka sara ga. Au vinakata mada ga me keirau sota. Ratou qai lai kauti koya mai, au qai raica ni sa lako tu mai na turaga qo. Sega. Na irairai mada ga ni matana. Au sa tekivu tale ga meu vakavakarautaki au vakavinaka. Baleta o ira ya na lawa kece sa sega ni qai vauci ira. Ni ra solia vei iko e dua na ituki na yalodra taucoko. Ni ra sa via katia na daligamu, e yalodra taucoko tale ga. Sega ni dua na lawa e vauci ira. Au sa raica ni sa lako tu mai vaqo o koya. Au sa tovolea meu kacivi koya na neirau veikacivi. Kai. A vaka me qo ko vei au. Kai. O sa kilai au o koya. Au tarogi koya. Cava mai caka vei? Tukuna o koya, valusi gauna sara ga caka tu qo. Kua ni valusi gauna. E lekaleka tiko na bula. Tukuna vaqo o Jemesa, sa vaka wale ga na kabu nomu bula. Rairai ga mai vakalailai, seavu tale yani. Kaya na Kalou vei Aisea, vakacegui ira na Isireli, tukuna vei ira, sa vaka wale ga na co na tamata. Rairai ga mai vakalailai, se cilava na matanisiga, malai, mira tale yani. Kaya na daunisame, vaka ga e veisau yadra rau le rua na bogi. Kemuni ni kila na ovisa na yadra? Bora e veisau. Na veisau ya, vaka sara ga na nomu icegu. Dua ga na veisau e yaco. Mai na pamu ga ni utu ki na galu. Ya dua na veisau e caka. Sega ni lewa na mate. Dua na turaga na rau veiwatini kei na dua na gone yalewa. Rau veisivi tiko na 30 vakacaca na yabaki. A kena turaga sara kena turaga, se qai la vovou yani na gone yalewa oqo. Sa vaka e ca tiko na yalona na qase oqo. A tarogi watina, ka tauvimate bibi tu, sa qai vuka koya vei watina. Oti qo dua ga na taro. Na cava? Keu mate qo na vakawati tale ka watina? Io. Baleta me ratou vakatamani na gone. Kaya o koya, au sa bese tale ni mate. Rai na drama. Dauvunau wase 3. Ni sa dui vagauna na ka kece ga. Tiko ga na gauna ni sucu, tiko na gauna ni mate. There is a time for everything. Time to be born and a time to die. Keda kece na vakarorogo tiko qo, eda sa sucu oti kece mai. A vo ga na ikarua ni kalawa, na mate. Kua ni vakalusi gauna ena loma ni bai e sega kina na Kalou. E vakadomobula, the danger of missing God. Cakacakataki iko na bogi ni siga nidai. Na gauna e calata kina na Kalou o Jutasa, sa volitaki Jisu sara ga. Levu sara na backslide ni vakarorogo tu na bogi nikua. Ni lako mai vei Jisu. Kila na backslide? Na oloolo ni mate sa na muri iko tiko ga. Dua ga na vanua na toboki kina, loma ni gaunisala, se dua na loma ni vale danisi me. Au vunau tiko mai Nadi, au kaya, dua na turaga e tiko i ke, o iko backslide tu. Ia au sa na tukuna rawa vei iko na nomu imatemate. O iko na lai danisi, o na lauvacu. Na tavulaki iko i ra, na tavulaka na ulumu, o na koma tu ya me yacova dua nomu mate. Oti ga e rua na macawa, lai danisi o koya, o vakawati tiko, se qai vakawati gone. Rau lako vata kei watina, lauvacu na cauravou qo, tavulaka na uluna. Mai Lautoka, cicivaki mai Suva, sa tu na ICU Suva, sa qai lako yani vei au o watina. Sa talatala, kila na turaga o ni a kaciva tiko mai Navoci mai Nadi? Io. Na watiqu. Keirau a lako vata tu i danisi. Mani lauvacu, tavulaka na uluna. Mai Lautoka sa transfer taki mai Suva, sa koma tu. Kerekere ga talatala ni masulaka. Au kaya, au na sega ni masu. Dou lai kilia ga na kena ibulubulu. Baleta o koya sa sega ni vinakata na bula. Sega ni dua tale na ka me na caka. Na Kalou sa kacivi koya me bula. O koya qai sega ni vinakata na bula, vinakata na mate. Dou lai kilia ga na kena ibulubulu. Sa mate gona na turaga, sa bulu. Baleta e lekaleka tiko ga na bula. Rogoca tiko ni dua na turaga, na veivakalotutaki ga se qai caka tu mai qo mai Dawasamu. Mai Dalakado. Dua vei iratou na italatala, au vunau na imatai ni bogi, karua ni bogi. Na italatala qai kaciva dua na draiva ni keria. Tukuna sara vakavinaka o iko draiva ni keria, na ka kece daru toka ni sulu ya, na bogi ya. Na mate sa tu sara toka ga qo i matamu. Sega ni vakatulewa na draiva qo. Oti ga e rua na siga, ra qai lai raici koya ga ni sa mate tu na nona iteitei. Ya sega ni tukutuku ni veivakarerei. Sa bau kalougata ni kauwaitaki koya na Kalou. A caka vei ira mai Ninive, ra qai vakatulewa. Vunau ga o Jona me ra rusa, ka tu Ninive, lolo kece, manumanu tamata, lolo ga e ciqomi ira na Kalou. Dau warn-taki keda na Kalou na bogi nidai, it's a warning, the danger of missing God. Niu qai vunau tiko na Kalou sa yaco tiko yani vei iko. Ko tale ni o via biubiu, baleta dua na ka na yaco loma ni gaunisala qori. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Sega ni na itukutuku ni Kalou na ke vakadomobula, e ologa tu mai na loloma. God loves you. Na Kalou e lomani iko. Sega ni vakadomobula na itukutuku qo baleta ni cudruvi iko na Kalou. Sega. Na cudru e tu ga vei Setani. Na loloma e tiko na nona yasana na Kalou. Nikua e struggle na tamata lotu vaKarisito. Yabaki sa oti 75% na dravudravua kai Viti, eda lotu kece vaKarisito. Yabaki qo sa 80%. Yabaki mai qo sa 90%. E toso tale tiko na bula sa na 100 na pasede. Na oti na 100 ya, cava tale na pasede se vo? Ia da lotu kece tiko vaKarisito. Ena loma ni bai ni Kalou, kana mamau ka vo. God of abundance, God of overflow, God of multiplication. Na nona loma ni bai na Kalou. Ke yaco tiko na qacaru, ya na vosa vata i levu ya na qacaru. Ya na lala, i liu tale vakalailai. Baleta ga ni o sega ni tiko na loma ni bai donu. Gauna nei Apakuki sa sega ni se na lolo, sega ni vua na vaini, sega na kakana na were, sega ni sucu na bulumakau kei na sipi. Kaya vaqo ka o Apakuki, da rekitaki Jiova mada ga. Sega ni noda bisinisi na bulumakau se na sipi, se na tubu ni kakana na were, noda bisinisi ga na nona loma ni bai na Kalou. Dua vata ga na gauna ra basika kece mai kina na ka yali, ni ra sa yaco ga na loma ni bai ni Kalou. Sa vakacava mada na balavu ni dredre, vakacava mada na balavu ni struggle, rogoca. Au sa masu tiko mai, tukuna vei au na Turaga, levu na matavuvale sa voleka sara tu ga ni kavoro na mobile qori. Io, kalawa tiko i tuba, Turaga, na bogi nikua. Baleta na ikalawa kece na donumaka ga na ibulubulu. Tukuna tiko na iVola Tabu, na dauvunau ya. Ka vakaitavi kina na ligamu, cakava nomu igu, ni sa sega na cakacaka, na vakasama, vuku sega ni kila ka, o iko na ibulubulu o ko sa lako tiko kina. Io, marama, sa tekivu butucala tiko na bogi, na bogi edaidai. Lako mai vei Jisu. Siga ni drau veiwatini ca. Na tevoro e kila tiko dua na ka vinaka e tiko nomudrau matavuvale. Sa tekivu vakasagai kemudrau. Drau lako mai vei Jisu nikua. Kalou ena dolava na katuba, e sega ni dua na tamata ena sogota. Na laveti kemudrau cake, to be the head, not the tail, to be above, not beneath. Just come to Jesus, come into his presence. The danger of missing God. Dua na ka vakadomobula na nona calati Jisu o Jutasa. Tukuni vaqo, qai lai kunati koya. Kuna na domona ka cabote na boto ni ketena. A na kuita ni yali mai na presence ni Kalou. O Loti, na gauna sa ra lai veivala kina na tamata nei Eparama kei Loti, sa kaya vaqo ko Eparama, kua ni daru veivala tiko kei ira na nodaru vakatani manumanu. Let there be no strife. Na vosa qo na strife qai curu i loma ya na ka caca taucoko. Yalo ca, veiba, veiqati, ni sa tiko na strife. Qai tukuna vaqo ko Eparama, digidigi, ke o lako na matau, au na lako na imawi, ke o digitaka na buca, noqu na veidelana. E vaqo na digidigi nei Loti. A sa ta cake ka rai sobu. Ta cake na Kalou, rai sobu vuravura. Qai vaqo na ka e raica o koya, vaka na were ni Kalou, sa vaka na vanua ko Ijipita. Like the garden of the Lord, like the land of Egypt. Land is a piece of land. Just speak, piece of land. The garden is a piece of land. But the whole land of Egypt. Ni qai digidigi o Loti, sa levu na ka e raica me baleti Ijipita. Qai kila, lai birika toka na nona valelaca vaka i Sotoma kei Komora. Qai mai veimaroroi na agilosi, sa tu sara tu ga i loma i Sotoma. Qai ratou dro, mate o tina, lai vakaluveni vei rau na luvena, rua na kawa vakadomobula, o Amoni kei Moapi. Ia, ni da yali mai na presence ni Kalou. Keitou sa lako tiko na military fellowship ya. Au talanoa tu mada ga kemuni na turaga na ovisa. E rawa ni da cakava na. O, se bera ni dua na milioni na tamata i Viti. E rawarawa sara tu na kena wali na leqa. Levu ga na kena veitalanoa ni vakadomobula. Na drugs, na ice, na cava soti. Sega, kece qo ka sa ra wali oti tu. Nona tucake mai na mate o Jisu, kaya, au sa vakamalumalumutaki vuravura oti. Keitou tiko ga na military fellowship, ka sa rogo. Na drugs sa tara na secondary school. Setaka dua na program. Na Sukuna Park. Qai yakavi ni siga Vakaraubuka, keimami sa lako na ilala sotia. Multi-pot, mix na juice, keimami voli cookies, biu tu i kea, action song. Era lako mai na gone, qai yaca ni program ya, While You Waiting for Your Bus. Ra qai mai wawa basi kea ira kece na gone vuli. Gunu juice, kana cookies, keitou action song. Mira, okay. O ratou na lako i Lami, laveta ligamu. Ka vica na kaloko, o na 4. Mai, a kauti ira sara dua na ovisa, dua na sotia. Vakavodoki ira na ovisa. Kakua ni ra wavoki tale tiko i tauni. Qai macawa tarava ratou sa lako mai Cathedral, ratou mai Yatsen. Sa ra yadua mai na action song. Ni sa sinaita tu na Sukuna Park. A lako mai na itukutuku sa lutu na drugs ena secondary school. Toso tiko i kea. E rawa ni valuti na ivalu qo, na Kalou sa qaqa oti. Keda ga na valu, meda lako ena nona presence na Kalou. Baleta ni sega ni rawa ni solia dua na ka e sega ni tu vei iko. Keitou drama, ratou ga na military fellowship qo, keitou qai lai drama e Sarafuise, dua na vale ni lotu e sele tiko mai Delainavesi. Qai dua keitou dau dramataka tiko na drama kei Nemani, na drama ni Lasarusa kei na tamata vutuniyau. Au dau Lasarusa, dua na turaga ni Kabara, o koya tamata vutuniyau. Sa vakarorogo tu mai qo na wekaqu mai Amerika. O koya dau Lasarusa, tamata vutuniyau, au qai Lasarusa. Au na tamata vutuniyau. Tu na noqu baqe, tu na noqu tamata cakacaka, noqu bodyguard, noqu vuniwai. Ei, kuka, kauta mada mai na kequ. Na me ko, tiko na kuka. Dau kuka tiko Elia Rokowailoa. Mada qo kai Kabara, kai Rewa. O koya turaga mada ga na madrai, virikelia tale kina. Cava sega vinaka tu mai kina kakana qo. Oti au sa qai qase ono yau. Sobo sa takoso tu mada qai lako tale tu mai na tamata duka vaqo. Kolotaka mai ko dua na tiki ni madrai. Tu mai kau masu vua na Kalou. Oti a qai lako mai o mate. Tarai keirau ruarua keirau mate. Qai lako dua na music, raica na nodratou CD na Boney M. Na sere ni Siga ni Sucu. Dua na loma ya tiko kina dua na music, sega sara ga na sere. Na music ya keitou dau qai drama kina. Dau lako na music qo vakaciri loma. Me keirau sa qai tacake ni sa keirau lesu mai na mate. Tacake o yau loma sere i Eparama. E tacake o koya na tamata vutuniyau qo. Sa struggle wavoki. Me yacova ni sa lai kerea na qaqalo ni liga i Lasarusa. O, dau vakaciri loma na drama ya. Au dau oti ga dua na message lailai, taro bula. Mata sa cici ga vei Jisu. Keirau curu sara ga mai tuba ni oti na drama ya, sa tu cake tu yani kea dua na cauravou lailai. Ni rau na koya ni tamata vutuniyau ya, ni tu na nona iyau. A vaqo kana boya lailai, a vei kana gone ni Kabara qo. Kemuni, kerea me dua na $5. Vaqo ko waqa levu. Ko na turaga ni Kabara. Boy, na drama ga ya, na drama. O yau mada ga vaqara $5 tale tiko ga qo ya. Ei, ni o yali na loma ni bai ni Kalou, iko na caka drama tiko. Lululu vei koya tu e yasamu, tarogi koya, drama cava mada o drama tiko kina? The danger of missing God. Vakarorogo tiko beka mai valagi. E sa i Viti cava? Ke vakatara na Kalou mo online tiko mai. Na message qo kai nomu. Maybe you're going through battles of life. Struggling circumstances. You're going through trials. There's only one answer. The presence of God. Tarogi au mai talatala. E tiko i vei na presence ni Kalou? Vunau tiko dua na turaga mai Savusavu sa vakaciri loloma. Qai vunautaka koya na koro o Jerusalemi vou. Na koro o Jerusalemi vou. E lutu kina na icula e kune. Kei na rarama na lami. Sa vakaciri loloma. A tagi na turaga ni loma ya. Se vunau toka o koya sa vani qo ko kana kai loma. E tiko beka i vei na koro qo? Va me qo ko vunau. Esi. Au sega ni vunautaka tiko na esi. Au vunautaka tiko na ka dina. Talatala, tiko i vei na presence ni Kalou? Raici au mai. This is the presence of God. The word of God. When you are in the presence of the word, you are in the presence of God. You can be in the church, not in the presence. Sa saga tiko na tevoro nikua mo kua ni o bula ena vosa ni Kalou. Qo sega ni vakavuvuli ni Kavitu, Wesele, All Nations, se Anglican, se Baptist, CMF, se New Methodist. This is God himself. The word was God. Sa saga tiko na tevoro me da lotu, da kakua ga ni bula na vosa ni Kalou. A sara ga na cakava tiko vei iko na tevoro. Vica mada na vosa ni Kalou sa kila tu qori. O, talatala, e 10. O sa bulataka na 10 ya? Sa sega. Vakadomobula ni da calata na Kalou. Ni calata na Kalou o Jutasa, ka cabote na boto ni ketena. Loti, na donumaka na vakadomobula mai Sotoma kei Komora. Raičeli, ratou sa lako tiko mai na vanua ratou tiko mai kina vata kei Jekope, sa mai veisau mai o Isireli. E vunia toka mai o koya e dua na kalou matakau nei tamana. Vo ga e 2 na kilomita me ratou sa yaco i Peceliema, na koro nei Jekope. Qai taratara ni bukete levu tu, sucu rawa mai o Penijamini. Vakamatei Raičeli na Kalou. 2 ga na kilomita. Sega ni tovolea me lai raica na vanua o Peceliema. Baleta ga ni sega ni tiko na loma ni bai ni presence ni Kalou. Ni da calata na presence ni Kalou, da na buli na noda donu ga vakataki keda. Iko na vakadonui iko tu ga vakataki iko. O na dina tu ga vakataki iko. Ia na lako na presence ni Kalou. Na gauna sa maca kina na waini mai Kena e Kalili. Qai vaqo ko Meri vei ira na tiko i kea, na ka kece ga e kaya dou cakava. Whatever he says to you, do it. Ra qai cakava. Qai basika na waini. You want miracle? Whatever he says to you, do it. Just come into the presence. Vanua rawarawa duadua ni bula. Ni sa tiko na nona presence na Kalou. Woo. Au lako tiko mai na siga macawa sa oti. Sa lako mai sa biuta mai o Radini nona list meu mai volivoli kina. Sa vakasamataka tiko na lailai ni lavo e tiko na noqu taga. Au sa tatara ga mai na ka e vinakata o Radini, dua na trolley. Biliga yani. Lako sa tukuna mai vei au na cashier mai Morisi, Super Fresh. 300 vakacaca na dola. Au sa vakasama ni sa so tiko, 100 vakacaca ga tiko noqu bausi. 300 vakacaca na dola, au sa vakatuni qo dua na liga. Talatala, ni qai musuka i ke. Dua na card. Au sega ni kila na turaga qo. Sa, sega, sa rauta ni yalo vinaka. Ni, sega, au sa, isa, God bless you. O yau mai Taveuni. Au lotu Katolika. Ia au vuniwai tiko na valenibula levu i Suva. Isa vuniwai. Vakalougatataki kemuni na Kalou. Sa raica tiko na Kalou ni sa sota tiko na ilavo. Ia au a tiko ga na nona presence na Kalou. Au lako lai tukuna vei Radini, Radini, kila nomu vola mai na list na nodaru volivoli. Sa sota tu na ilavo. Au sega ni via tukuna vei iko ni sota na ilavo. Au kila ni vakatara na Kalou me sota na ilavo ya. Me rawa ni saravi kina o koya. Sega ni baleta niu qase levu. Rogoca, na Kalou sega ni cakacaka na itutu vakalotu. Biu tu ga o Ilai ena nona itutu vakabete, na Kalou vosa vei Samuela ni sa qai kali oti mai. Tiko ga na nona presence na Kalou. Baleta kaya o Samuela, ni vosa ga Turaga, au sa vakarorogo tiko na nomuni tamata. Au kila ni sa balavu tiko na noda tiko, sa vakarau cava na ivunau oqo. Au kila tale ga ni Kalou sa yaco yani vei iko. Na ivunau oqo kemuni na wekaqu, e noqu mada ga o yau. Au sa marautaka na Kalou niu kila na Kalou e vosa vei au nikua. Au kila na cava meu vakavinakataka me rawa ni totoka kina na nona presence na Kalou ki na noqu bula. Au kila tale ga ni rua na ka e sega ni dau tiko na loma ni bai ni Kalou. Koya sega ni Kalou dau vakatovotovo, sega ni dua na vakatovotovo e caka tiko qo. Sega tale ga ni Kalou dau vakacalaka. Sega ni vakacalaka nomu tiko nikua se o vakarorogo tiko mai, se mai valagi na veiyasai Viti, sega ni vakacalaka. Biuta ga dua na vakatulewa na bogi nikua. Kila na ka qai tukuna na cauravou ya. Na balavu ni gauna daru tu vata tu kina. Tukuna o koya vei tamana. Matai, his older son was in the field, not in the house. You can be in the church, not in the presence. Qai rogoca na ka e qai tukuna o koya. Balavu ni gauna daru tu vata tu kina. Sega mada ga ni bau mokuta vei au e dua na me. Rogoca na ka e claim-taka o koya. Na me. The imitation. Na eli. Tu i yalona, baleta ga ni sega ni tu ena presence ni Kalou. O sa lako wavoki i Suva. O, me dua na tutu, e caka na ka mai na koro na soli. Dua mada noqu vinivo totoka. Lako vei German casi vei Cisio tia. Koro a vo tu mai kina na ka vovou. O sa totoka lai vakarau sara tu. Qo, totoka qo. Oti ke, cacuriri. Qai lai tini ga vei bargain box. Come into the presence. The place of genuine, the place of real. Lako mai vua na Kalou. Lako mai vei Jisu na bogi edaidai. Au kila tiko na ka au vunautaka tiko. Keitou tu mai Navua, qasenivuli tu mai Navua o Radini. Au tiko na mataivalu. Na dravudravua. Sa voli mai e dua na toa naba 10. Kila na naba toa naba 10? E qase ga vakalailai vua na maina. Kena ka lailai. Qai mai musu va tale na naba 10 ya. Musu va ya me ratou qai yadua na siga. E lako mai na kaveti na moca. E? Na toa ya e sega na kena sui me biu. Keitou sa quruta vata kece. Tukuna dua na kai Idia vua na nona luvena cauravou. Ni gauna qo na toa sa va ga na macawa, e? O sa sega ni kila na mamatu na toa, cava na sui, cava na lewena. Va sa ka malumu kece ga. Sa kana tiko na cauravou ni Idia qo. A sega ni raica na tamana ni bau dua na sui e vo, vaqo o koya. Iko sega ni lomana na tokoli. Na kena na tokoli o sa kania tale tiko ga qori. Mai Navua. Sa toa lila mada. Qai musu va tale. O. Sa dua na ka na ni rau saga, soti o yau qasenivuli o Radini. Au liuliu ni veivakalotutaki. Niu sa serelaka mai na lesoni. O, era sa dela gaga. Tukuna ga dua na qase ni loma ya mai Vanua Levu. Man, ira na dau vunau tu qo. Ra vunau tu ga, da ka, da vaka ga sa da tu mai heaven. Era kera qai lasu li, a dua na tamani caroba levu. Au solia tu vei ira na ivavakoso na gauna ya. Ra tu vaka ga ra tu mai heaven, io, au lasu tu. Tamani caroba. Ia ni ko via tukuna vei iko, no. I'm not lying. I'm in the presence. Tonight will be total night of change. God will totally change your life. Your life will never be the same again. Ko na veisautaka nomu bula vakailavo, nomudrau bula vakaveiwatini, nodratou bula na gone. So ni vakarorogo tiko, sa sega ni vosa rawa tiko vei ira na gone, lako ga mai na presence ni Kalou, na Kalou ena control-taka na luvemu. Lako mai vei Jisu ena bogi ni siga nidai. Sega mada ga ni bau mokuta vei au e dua na me, me keitou kana vata kei ira na noqu itokani, my network, my gang. Koya dau caka kina na network loma ni valenilotu. Taciqu, iko lai lotu nikua? Sega, vaka e sega ni ka vinaka tiko na yaloqu. O yau tale ga au sa via tu tale tu ga i vale. Drau a yali ruarua tiko. Kena bogi edaidai. Gauna balavu ni nona cakacaka. Sega sara ga ni tovolea o koya e dua na ka uro. Sega ni dara rawa e dua na robe. Sega ni dara rawa e dua na mama se na ivava. Ia ni lai claim. Qai claim-taka sara ga o koya na luve ga ni me. Sega mada ga ni dua na me qase. Qai vaqo o tamana. Luvequ, iko sega ni kila na ka kece tu qo e nomu. Via mokuta ga na bulumakau uro, mokuta. Via dara ga na robe, dara. Ia na ka ya eda sega tu ni kila ni da yali mai na presence ni Kalou. Ni o tiko na nona presence, na ka e nomu, na bula, e tabu ni o tauvimate, me sega ni wali rawa. Nomu na veivakalougatataki. E nomu na bulabula vinaka, na kamikamica ni matavuvale. Nomu na promotion, na promotion sega ni vakatau vei commissioner, sega ni mai na ceva se na tokalau. Promotion comes from God. Vakarau mai worship team. I can sense within my spirit that God is in our midst right now. Au sa vakila ni sa tu na iserau ni Kalou ena loma ni rara qo, sa basika mai na itaukei ni serau oqo. Na gauna sa tagi tiko kina o Patimeo, "Jesus, the Son of David, have mercy on me." Jisu qai sega ni rawa ni solia rawa na yaloka ni mata i Patimeo. Baleta cava? Koya e kaci tu mai na nona yasana. Qai kaya vaqo o Jisu, "Come to me. Come into the presence." Na gauna e yaco yani kina na presence ni Kalou o Patimeo, kila na ka qai tukuna o Jisu? "Just tell me what you want me to do for you." Ni o yaco na presence, na ka ga o tukuna ena yaco. "Just tell me what you want me to do for you." And that blind man said, "Lord, I want to regain my sight." Jesus answered, "Receive your sight." You can receive your good things, financial breakthrough. You can receive your healing tonight. Just come into the presence. Vakarau dua tiko vei keda na sere. Ratou na vakarau lako tiko na worship team, dua na sere. In your presence, that's where you belong. You belong into the presence of God. Na gauna rau buli kina o Atama kei Ivi, qai vakatikori rau na Kalou ena dua na were na yacana o Iteni. Eden means the presence of God. Ni gauna ga rau yali kina mai na presence, sa matua vinaka sara ga na vosa ni gata me kauti rau me rau luvawale, me kauti rau me rau bobula, kauti rau me rau veibeitaki. Na gauna a buli kina o Ivi, o Atama kaya vaqo, na sui mai na suiqu, na lewe mai na lewequ. Se vei kaya o Atama, o yau ga qo. Ia na gauna rau sa yali kina mai na presence, kaya na Kalou, o sa kana beka mai na kaukauwa, kaya vei iko mo kakua ni kania? Kila na ka qai tukuna o Atama? Na yalewa ga. Sa condemn-taki na yalewa ni yali na tagane mai na presence ni Kalou. Cauravou, goneyalewa, kemuni na isolisoli, lako mai na nona iserau na Kalou. Turaga, vinaka vakalevu. Mo ni cecere na Kalou. Au vakacerecerei kemuni. Au boletaki kemuni tu, Turaga. Ni o kemuni dina e tu vei kemuni na vinaka. Tu vei kemuni na vakacegu, na veivakalougatataki, na bula. Au boletaki kemuni tiko na bogi edaidai. Vei ira kece era lako mai vei kemuni nikua, Turaga, me kua ni dua e lesu tale lala, me ra lesu tale katoa. Ira na cauravou via rogo na qito na kena bogi edaidai. Ira na gone yalewa, Turaga, na via vakabisinisi, kena bogi na bogi ni siga nikua. Vinaka vakalevu, Turaga. Au sa raica na nomuni serau na loma ni rara oqo. Vinaka vakalevu nomuni na saravi. Tauvimate kece na vakabulai na bogi edaidai. Ena vakarokorokotaki kina na yacamuni, keimami masu ena vakavinavinaka, na yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Ni bera niu veisureti, dua na ka ena sega ni cakacaka kina na Kalou ke o madua. Baleta e dua na pawa e tiko ni o sega ni o madua. Kaya o Paula, niu sa sega ni maduataka na itukutuku kei Jisu, ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou. So na gauna da dau madua. 1975, a lako dua na taro bula, ratou veivakalotutaki tiko na Assemblies of God. Au kila ni sa noqu na vosa ni Kalou. Au qai cici mai, au solia na noqu bula. Ia au lotu Wesele. Au sega ni madua. Na noqu sega ni madua ena bogi oya, au sa wavokita tu kina na vuravura nikua. 70 vakacaca na matanitu sa butuka. Baleta na ka kece e tekivu ena vakatulewa. Na laga ga vei keda e dua na sere, ena 2 ga na miniti na noqu veisureti. Au sega ni sureti iko meu tukuna iko cala, au donu, iko o ca, au vinaka. No, no, no. Au kaya au tiko na vanua au tiko kina qori, au na matai ni tamata au cici mai. Baleta au gadreva na nona iserau na Kalou. Laga na sere, worship team. Come to Jesus. Come into the presence. In your presence. Vinaka Jisu. That's where you belong. That's where I belong. In your presence. In your presence. There's fullness of joy. Lako mai vei Jisu. Au sega ni sureti iko me daru mai lotu vata. Matalotu o lewena qori na isoqosoqo lotu vinaka. Lako ga mai vei Jisu. He is the presence of God. Words are not enough. Ke o tiko mai vale, lako mai. Kua ni madua. To express to you. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka Turaga. Au sa raica na iserau ni Kalou. Kua ni o wele, ko sa lako rawa mai. Just lift up your hands and totally surrender your life to Jesus. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka Turaga. Vinaka vakalevu Jisu. Aleluya. O, na Kalou na vakavinavinaka. Aleluya. Lako rawa mai ni se bera ni cava na veisureti oqo. Vinaka Jisu. Ra droinitaka na daudroini na iVakatakila 3:20. Raica, au sa tu na mata ni katuba ka tukituki. Koya sa rogoca na domoqu, dolava na katuba, au na curu vua, vakavi vata kei koya. Ena vakavi vata kei au ko koya. Na ivakavi na iotioti ni kakana ena dua na siga. Ni sa oti ga na vakavi ya, sa cadra ena dua na siga vou. Kaya na Lele i Jeremaia 3:23, ni Kalou e vou ena veimataka kece ga. Qai droinitaka e dua na daudroini. Ra kaya kece na daudroini ni cala nona Dua na droini. Cava e cala kina? E sega na iwiriwiri ni katuba. Ka sara ga au droinitaka kina. Baleta na iwiriwiri ni katuba e tiko vei koya e tiko mai loma. Sa solegi co tu na mata ni vale oya. Sa lai sosovu sobu na cina tabucagi. Nei Jisu se duri tu ga. Koya waraka o koya mo dolava na katuba. Worship team, laga vei keda na sere ya. Au raica mada niu sa tu. Tukituki tiko mai. Kalou e tukituki tiko kina na nomu bula, na wekaqu tiko mai vale. Kua ni madua na lako mai, o iko vata kei au, edaru tamata ivalavala ca. Roma 3:23. Ni sa ivalavala ca na tamata kece ga. Kena ibalebale daru wili kina. Daru sega ni yacova rawa na ka e rokovi kina na Kalou. We are all sinners and we are running short of the glory of God. Au sa vakarau masu. Na laga tale ga na sere qoka. Me rawa ni vukei iko ni o Jisu sa waraki iko makawa tiko. Naka Jisu. Naka Turaga. Vei kemuni ni sa yaco rawa mai. Sega ni dua ena lesu tale lala. Kalou ena vakatalei iko i ke. Ena ka sara ga o gadreva. Ena sivita na ka o gadreva. Ena sotavi iko na Kalou ena bogi edaidai. Kua ni sogota na yalomu na wekaqu. Naka Turaga. Lako mai vei Jisu. Sa i Jisu ga sa wawa tiko. Naka Turaga. Sogolati me icavai. Sa gole tiko mai vei iko. Sa cegu na veisureti. Vinaka vakalevu na vakatulewa. O na sega vakadua ni o na veivutunitaka na vakatulewa au a biuta ena yakavi edaidai. Au a kaya tiko na 50 na yabaki sa oti, au a biuta e dua na vakatulewa. Au qai vakavinavinakataka na Kalou ni a kauta tani vei au na madua, meu kakua ni raici iratou na Assemblies of God, meu raica ni Kalou e vosa tiko vei au. So na gauna dau lati keda na yaca ni noda lotu. Sega. Lako mai vei Jisu. Vakarau me daru masu, iko vata kei au daru tamata ivalavala ca. Kevaka e tiko e dua na ka o gadreva, ena liu ga me daru vakatusai kedaru. Baleta na ivalavala ca e yaco kina me tasogo lomalagi. Tukuna tiko na Aisea 59:1, 2, ni sega ni lekaleka na liga ni Kalou me dau ia na veivakabulai, se bibi na daligana me rogoca na noda masu. Na nomudou ivalavala ca ga e tawasei kemudou mai vei au. Apakuki 1:13, e savasava na mata ni Kalou, sega ga ni raica rawa o koya na ivalavala ca. Tukuna tiko na Roma 6:23, na isau ni valavala ca na mate. Ka e mate kina na nomu bula vakailavo, nomu bula kamikamica ni matavuvale, nodra bula ni vuli na gone, na bula ni sasaga kece ga, e mate kina baleta ni tiko na ivalavala ca. Na gaunisala dua ga me daru na muria, daru vakatusai kedaru ni daru tamata ivalavala ca. Ke o kaya vaqo, talatala, au dau vakatutusa ena veisiga, sega ni dua na veisau. Baleta iko vakatutusa toka ga mai na tebe ni gusumu. Roma 10 tikina e 9 kei na 10, ni o sa vakatusa mai na gusumu, vakadinata mai na vu ni yalomu ni o tucake tale mai na mate, o na vakabulai. Ni o vakatutusa qo, ni oti ga na vakatutusa qo, o na bula mai na mate e vauci iko tu qori, o na sereki mai na ivesu e vesuki iko tu qori, ena dolava na katuba na Kalou, sega ni dua na tamata ena sogota rawa. Bobo na matamu, vakamurimuri au na qaqa ni masu lekaleka oqo mai na vu ni yalomu. Turaga Jisu, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au rogoca na nomuni vosa. Au kila Turaga ni o ni lomani au. Ena bogi nikua au sa lako mai vei kemuni. Au sa kerea na nomuni veivosoti. Ni vosota kece noqu malumalumu. Ni bokoca na noqu ivalavala ca. Au sa biuta tale ga nikua e dua na vakatulewa. Meu sa tauri kemuni Jisu. Mo ni sa na noqu tui, mo ni noqu Kalou. Au sa na muria na mau ena yavamuni. Ke dua na lewa me yaco ki na noqu bula, na nomuni lewa ga Jisu. Vinaka vakalevu sara Turaga. Nomuni sa rogoca noqu masu. Au sa marau ni sa bokoci na noqu ivalavala ca. Sa volai na yacaqu na ivola ni bula. Au sa rawa ni kaci Apa Tamaqu. Sa noqu na bula tawamudu. Au sa vakalougatataki ena yaca i Jisu Karisito, na noqu Turaga, noqu iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Turaga, vinaka vakalevu, era sega ni lako mai vei au, era lako mai vei kemuni. Era sega tale ni gadrevi au, era gadrevi kemuni. Ni dolavi lomalagi, ni tukuna vei ira ni ra sa luvemuni, o ni sa tamadra. O ni sa nodra Kalou, era sa nomuni tamata. O ni sa nodra ivakatawa, era sa sipi ni nomuni lomanibai. Ni valuta nodra ivalu me nodra nomuni qaqa. Colata nodra icolacola me nodra nomuni vakacegu. Au sa raica Turaga na nomuni serau kei na yameyame ni buka ni nomuni Yalo Tabu. Sa lutumi ira taucoko edaidai. Sega ni dua e qai calata na nomuni vinaka. Era sa vakalougatataki kece ena nomuni lomanibai, ena nomuni serau na neimami Kalou. Vinaka vakalevu ni ra bula tauvimate, sereki na vesuki, vakaukauwataki na malumalumu, vakatudonutaki na tucala, me ra lesu edaidai me ra sa kaya ni o kemuni sa na ivurevure ni nodra bula, ka itakataka ni nodra veika vivinaka kece ga. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Laveta na ligamu ke o tauvimate. Laveta na ligamu, vanua cava ga o duri tu mai kina. Laveta na ligamu. Vakabauta na Kalou. Daru na masu qo na Kalou ena vakabulai iko, mate cava ga. Cuva na masu. Turaga, era sega ni lako mai vei au. Vakatemei au cicivi kemuni e dua na yaloka ni matana vou. Marama turu ni rau balavu e tara na nomuni tutu ni sulu, e mudu na idavidavi ni dra. Nikua era ciciva mai na bula sa i kemuni Jisu. Ni tara mai na uludra ki na boto ni yavadra. Vakavinakataka na mona, na mata, na domo, na bati, na gadro, na sui, na lewe, na dra, na ivi, na utu, na yate, na davuibuco, yatevuso, na veidrodreke ni dra, na veiviciko eso, na isema ni sui, na dibi, na duru, na qurulasawa, Turaga, na ilokiloki, na sui tu, Turaga, na sucu, na kato ni gone, ni sereka na vanua e vesuki, vakabula na vanua e mate, me ra bula ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Au tagutuva na curse, au vakarusa na cakacaka ni butobuto me biuti ira ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, vinaka vakalevu, au sa vakila ni sa tarai ira na ligamuni mana. Na liga ka muduka na idavidavi ni dra vua na turu ni rau balavu. Na liga ka solia e dua na yaloka ni mata vou vei Patimio. Na liga ka kacivi Lasarusa mai na ibulubulu. Era sa vakabulai kina nikua ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na we ni kemuni kuita mai Kalivari. Era sa bula kina nikua. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Vakarau daru na masu kece. Mo na laveta na ligamu imatau. Na liga imatau ni lave, e rua na kena ibalebale. Matai, surrender-taka vakadua nomu bula vei Jisu. Kena ikarua, receive victory. Ni laveta na ligana o Mosese, era qaqa na Isireli. Lutu na ligana, era druka na Isireli. Kena ikarua, ni bera ni da masu, cavuta vua na Kalou e tolu na ka me cakava vei iko ni bera ni cava na vula o Epereli. Tukuna vua na Kalou e dua na ka sega ni rawa ni rawata. Kaya o koya vei Patimio, tukuna mai na cava meu cakava vei iko. Ni o sa yaco mai na nona iserau na Kalou, tukuna vua na cava me cakava vei iko na Kalou. Bobo na matada, cavuta rawa na tolu na ka oya. Laveta cake na ligamu imatau. Turaga, keimami vakavinavinakataka ni o ni se bera vakadua ni bau veisau. You are the God who never fails and never change. Na kaukauwa vata ga e volai tu ena nomuni iVola Tabu. Rai na mataboko, vosa na galu, cici na lokiloki, yavala na wamalai. Tu cake na mate ena ibulubulu, rogo na didivara. Na kaukauwa oya e tiko ena loma ni rara oqo ka me ia kina na veivakabulai. Tarai ira Turaga, ni tagutuva na curse, ni vakarusa na cakacaka ni butobuto. So na ka era sa cavuta nikua Turaga, me baleta na nodra veimataka. Au sa boletaki kemuni vei ira, baleta ni a kaya, ke dua na ka me keimami vosa doudou kina, me keimami vosa doudou ga ena yacamuni Jisu. Ena yacamuni au sa boletaka ni na yaco vei ira na tolu na ka era cavuta edaidai, ni bera ni cava na vula o Epereli. Ni vakadinadinataki kemuni vei ira, me rawa ni vakavakadeitaka na nodra bula ni muri kemuni. Au sa vakila Turaga ni sa rogoci kece na masu. Sa ra na tekivu tukuni yalo nikua sara ga ka lako yani, ni bera ni cava na vula o Epereli. Sa ra na ciqoma kece kina na tolu na ka era gadreva. Keimami yalataka ni na rokovi duadua ga na yacamuni na Kalou. Vinaka vakalevu nomuni rogoca na neimami masu. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Ra tiko qo na dau ni veiqaravi, ra na lai volai na yacamu. So tale na ka o vinakata me masulaki, lai biuta yani kina, baleta na qai masulaki ena bogi edaidai. Kalou na vakalougatataki kemuni ena bogi ni siga nikua. Toso tani wheelchair. Suka yani vakalailai muri. Suka yani vakalailai muri. Suka yani vakalailai muri. Au turu tiko na ligamu. Ni kalo yani vakalailai muri. Dua, rua, dua na italatala mai sena. Dua na italatala. Mai ke. Ni sa bula kemuni, ni sa bula vinaka. Ni na bula balavu. Ni na bula vinaka. Ni vuke yani vaqo, vuke vaqo, sa na vuke vaqo, vuke. Lako toso, toso mai, toso mai. Dou toso mai na talatala, okay. Okay. Ni raici au, ni raici au tiko mai, biuta, biuta ligana, biuta ligana, biuta ligana. Raici au, raici au. Tolu ga ni kalawa, tolu ga ni kalawa ni tolu. Au tiko vakadua vei Setani. Dua. Kalawa. Dua. Tolu, tolu, la, rua, tolu. A koya. Ke sa vakabulai koya na Turaga, koya na cakava tale ga vei iko na kaukauwa o kerea ena yakavi edaidai. Va na ka mo na lai cakava. Lako, lai wilika vakalevu nomu iVola Tabu. Baleta na iVola Tabu ena kaukauwa kina nomu vakabauta. Tukuna tiko vaqo o Joni, oqo ga na kaukauwa dou na rawa i vuravura kina nomudou vakabauta. Vuravura ya o Setani kei na nona ateke. This is the victory that we can overcome the world. It is your faith. And faith comes by hearing by the word. Na lailai na nomu wili Vola Tabu, na lailai na nomu vakabauta. Kena ikarua, masu vakalevu. Na kaukauwa na nomu masu ena rere o Setani. Koya e rerevaki ira na tamata dau masu. Tukuna o Jisu mai Kecisemani, masu me kakua ni mudu, kakua ni rawai kemudou na vere. Veisautaka na tiki ni Vola Tabu ya, mudu na masu, sa na rawai iko na vere. Na ka e dau rawai iko tiko na vu ni ca ni dau lailai na nomu masu. Kena ikatolu, kua ni cakava tale dua na ka ca. Na Kalou sa bokoca na nomu ivalavala ca. Kena ikava, lako sara i lotu. Matalotu cava o lewena, qori na isoqosoqo lotu vinaka. Matalotu kece vaKarisito ra isoqosoqo lotu vinaka. Ia lako lai qarava kina na Kalou, kua ni qarava na lotu. Lai tukuna vei talatala, Father, se o vakatawa, au sa veisau meu qarava na Kalou ena loma ni soqosoqo lotu. Da veilomani vakalevu, o Jisu sa voleka tiko na nona lesu mai. Kemuni na cauravou, na goneyalewa, ke o tara tiko na drugs, biuta. Ena sega ni vinaka kina nomu veimataka. Biuta sara yani, ko sa masulaki nikua na Kalou na vakabulai iko, ena vakalougatataka nomu bula. Ke o tara tiko na drugs, that's the curse. Na marijuana e tubu ena gauna ni curse. Na gauna sa curse-taki kina o Atama, ni sa tara na ivalavala ca, qai tukuna ena cudruvi na qele ena vukumu, ena vakatubura na kau votavota kei na soni. Thorns and thistles. Thistles a tiko i loma na marijuana. Ia ni o sa kania tiko na marijuana, iko sa vinakata tiko mo curse-taki. Sa o kania tiko na drugs. Lako tani mai kea, na Kalou ena bless-taka nomu bula. Dua tale vei keda na sere. Talatala qase ni mai tinia tiko na lotu. Vakalougatataki kemuni na Turaga. Na ka kece na volai nikua na qai lai masulaki ena bogi ni siga edaidai. Kalou na vakalougatataka na mobile. Levu na ka vivinaka, levu na tamata qaqa ni Kalou era na tubu i ke. Levu na blessing ena lako ena loma ni vanua qoka. Ena duatani mai vei ira kece na vei station kece ni ovisa e Viti. Ni na promote-taki, sega ni dua ena sega ni na promote-taki. Vakalougatataka nomuni kawa na Kalou kei na nomuni matavuvale. Laga vei keda e dua na sere. Eda sa qaqa, eda sa qaqa ena Ova na mataka, ova na tu na kina, vakarau cava vei keda na soqo. Ena noda vosa, eda sa. Lagata vata kei iratou na worship team na sere qo. Nikua o sa lesu tiko na qaqa, sikova na nomu vakabulai. Sikova na nomu sereki. Sikova na nomu promotion. Sa na vinaka nomu matavuvale. Ena vuku ni dra kei na nona vosa. Ena vuku ni dra. Vakatusa, vakatusa. Nona vosa. Lagata vata kei iratou na worship team. Vakadua tale. Eda sa qaqa. Vinaka Jiova. Vinaka Jisu. Vanua mada ga o tu cake tu kina, bobo na matamu. Cavuta mada ga na nomu masu ni vakavinavinaka. The prayer of faith. Vakavinavinakataka na Kalou ni sa nomu na ka kece iko tagica vua na Kalou me nomu na siga daidai. Ke sa rawa ni sereka o koya na yaloka ni matai Patimeo na gauna ga e vakatusa kina mai gusuna, ena sega ni rawa ni calati iko na ka e dodonu me donumaki iko. Ke sa rawa ni release-taka o koya na kaukauwa ena bela ni nona isulu, e lai yaco vua na gone yalewa oqo, marama Turidrabalavu. Baleta ni a vakatusa o koya mai gusuna, o yau au na tara ga na tutu ni sulu nei Jisu. Au na bula. Ena ka au kaya kina meda na lagata vata kei iratou na worship team na sere ya, o vakatusa ni ko sa qaqa. Na loma ni macawa oqo se na loma ni vula sa tu e matada, sa cavuti rawa tiko na vosa ni Kalou. O sa lako tani mai na cudru kei na druka. O sa lako ki na loma ni bai ni serau ka vakatokai na moving presence. Ena kaya kina o koya, ena loma ni nona iserau na Kalou, o na toso kina vata kei koya na Kalou oqo. Kaya o koya vei Mosese, "My presence shall go with you, and I will give you rest or peace." Vanua ga tu cake kina qori, bobo na matamu. Turaga, keimami vakavinavinaka ni sa mai cava na tolu na macawa. Sega ni rawarawa na Kalou na neimami raica tiko mai na veika ko ni cakava na Kalou ki vei keimami. A na ka keimami kauwaitaka vakalevu, mami raica na Kalou na veimacawa kece sa toso tiko ga na ka ko ni cakava ena qaqalo ni ligamuni. E yakavi ni siga daidai, ko ni sa mai vosa vei keimami Turaga, na ca ni neimami biuti kemuni, baleta ni keimami na sega ni kunea kina e dua na vinaka. Vinaka vakalevu Turaga na vakatulewa cecere era sa na vakatulewa kina na luvemuni era sa tu cake tu na nomuni serau. Sa ra na kalawa kina dua na ikalawa vou Turaga. Ena qai cabe na Kalou na vula vou, na vula mai oqo. Keimami sa vakabauta kece ni ko ni sa na lako vata kei keimami. Vinaka vakalevu Turaga na veika kece e calati keimami tu mai. Sa na muri keimami ka donumaki keimami Turaga. Baleta ni ko ni sa na kauti keimami ena siga daidai. Vinaka vakalevu na nomuni veitokoni. Sa yaco na ka ko ni sa cavuta na siga daidai. Sa basika na veilaveti vei ira kece era gadreva na veilaveti. Sa basika na veivakabulai vei ira na tauvimate. Na tolu na ka era sa vakatusa nikua, sa na yaco dina vei ira me vaka na ka ra sa vakabauta, me vaka na vosa ko ni a kaya, rau le rua rau duavata mai vuravura. Ena yaco vei rau na ka rau gadreva me vaka na nodrau vakabauta. Keimami sa vakadinata taucoko na Kalou, ka keimami sa ciqoma na vakabauta na isau ni masu na siga daidai. Vinaka vakalevu Turaga, keimami sa nanamaki tiko ki na gauna donu, gauna totoka, na gauna talei. Ko ni sa na sereka mai kina na ka e dodonu me donumaki keimami. Bless-taka na nodra bula kece na veiliutaki na tabacakacaka oqo. Turaga na OC, na nodra ivukevuke era tiko rawa nikua. Vakalougatataki rau na Kalou na bula ni veiliutaki. Keimami vakavinavinaka vakalevu Turaga ni ko ni sa na toso tiko na kedrau maliwa. Vakatalega kina vei iratou kece na voli Turaga ni ovisa. Ko ni na tokona tiko na nodra bula. Me ra vakaio tiko na Kalou. Me ra tiko ga ki na nomuni gaunisala. Na sala ka e kaya na nomuni tamata ko Solomoni, na sala ni Kalou na sala vinaka duadua. Ena kune ga kina na vinaka kei na vakacegu. Vakalougatataki tiko na bula ni veiliutaki, nodra bula kei na nodra matavuvale Turaga. Vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na veivakabulai ki na nodra bula ni veiliutaki. Sa dina Turaga, ko ni a kaya na karua ni Veigauna 7:14, kevaka ra sa vakamalumalumutaki ira na noqu tamata, ra sa vakayacani na yacaqu, ra lesu mai vei au ni ra vakatutusa, au rogoca mai lomalagi na nodra masu, ka bokoca na nodra ivalavala ca, au na qai vakabula na nodra vanua. Na tabacakacaka oqo ena duatani mai na veitabacakacaka kece ga ni ovisa. Ena se me vaka na senikau. Ena kacabote na Kalou na veiqaravi cecere ko ni na vakayacora vei ira. Me vaka na ka ko ni a cakava vei Josafati, e qaqa ena ivalu Turaga e valu kina, ni kabai koma e lima na matanitu. Vakalougatataka na nodra bula kece na satini, na kovula, ira kece na liga ni veiqaravi Turaga, na liga ni wau, na cauravou kei na goneyalewa, nodra bula, nodra matavuvale. ena siga daidai. Keimami sa vakatusa tiko, qo sega ni kena icavacava. Qo na kena itekitekivu Turaga. Ena sega ni mudu ni neimami vaqarai kemuni. Baleta keimami sa mai rogoca rawa nikua na gauna keimami na sema yani kina vei kemuni. Keimami na vua Turaga. Ena qai tu mai na vua i keimami. Vakalougatataka na Kalou, na turaga na komisina, kei ira kece na veiliutaki, na tabacakacaka kece ni ovisa e Viti Turaga. Kena valuti tiko na veika e curumi tiko na gauna oqo. Keimami sa vakavinavinakataki kemuni. E nomuni dina ga na ivalu, na ivalu ni veika e curumi tiko e nomuni na Kalou. Daidai ko ni sa kauti keimami, keimami position-taki keimami donu. Me rawa ni keimami tu vakadua. Keimami qai sarava na ka ko ni cakava vei keimami. Vinaka vakalevu na nodra bula na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, na isolisoli. Era lako mai na veiyasai Nasinu taucoko. So era lako sara mai Suva, so era lako mai Nausori, so era lako mai Makoi, mai Davuilevu. So lako mai Nakasi, Naunu Turaga. So tale na veivanua keimami sa mai duavata tiko kina nikua. Vakalougatataka na nodra bula Turaga. Na ilakolako lesu, maroroi ira lesu Turaga na bogi ni siga daidai. Na veimatalotu era sa tiko na loma ni tikotiko oqo. Voroka, vakayalia, vakarusa na duidui. Semati ira vata kei na bula ni veilomani kei na duavata. Me ra sa toso vata na Kalou. Me rawa ni valuti na veika e valuti. Me basika na qaqa. Nomuni lumuti, nomuni tamata, nomuni parofita. Ko ni a vakaduri ira tiko na bogi ni siga daidai. Me ra ravutaka tiko na itukutuku mai lomalagi. Keimami vakavinavinaka na Kalou. Ni ko ni solia mai na itukutuku ena gauna taudonu. Ena bogi ni siga daidai. Sa masu ni ko ni na vakalougatataka na nodra bula. Nodra bula ni matavuvale, bula ni radini. Nodratou bula na gone. Kei na nodratou dui matavuvale me ratou sa kune kalougata mai vei kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu na All Nation Christian Fellowship e Viti kei na veiyasai vuravura. Ko ni na vakalougatataki ira vata tiko na Kalou na bogi ni siga daidai. Vinaka vakalevu na ilakolako lesu. Ubi keimami nomuni dra. Vakalougatataka na neimami bula taucoko sara. Nodratou bula na media ratou mai tiko tale ga kei iratou na worship team. Tolu na macawa na nodratou mai lagasere tiko na Kalou. Au sa masu ni ko ni na vakalougatataki iratou kei na nodratou matavuvale ena bogi ni siga daidai. Keimami sa qai kerea na nomuni vakacegu Jiova. Na vakacegu ni Luvemuni ko Jisu. Na dauniveituberi ni Yalomuni. Na Kalou na Yalo Tabu na vu ni ka dina. Me kakua ni biuti keimami, me sa sala vata kei keimami edaidai. Turaga me kakua. Ia me kakua sara ni mudu. Emeni, emeni, emeni. Dua mada na noda vakasausau levu vua na Kalou. Da vakasausau. Bera ga ni da gole. Au kila ni da marautaka kece tiko na vosa ni Kalou. Se vakaevei? Au na gadreva meda na mai teivaka mada dua na sore ni kau.